gobekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokeryo y'abayibuli gibe nisa no ibere mudino mutangani mwago jirubere nemerongo ibere nisa to karbono ko ibuleli yeri asemarogo baya icyuma kira icyuma yomanyana twachakire ositwaswera somoruberio bubosera bwengo yuko jakari tuko lia icyuma ide icyuma ojakira chinsebire cyamarogo ga kinsisato cyobotko bwarero na mange turaju kwandi tukira lia lero bisho burto kwa nero nyoli rwake okolende njirare goja umete enjara nero nkora nyorere ngora nyorero muntu kolende njirare goja ende tujake ase obomo kolende ntokumuganya ekito ntokumuganya ne twarana tigatura sioli litengo metero ne krwa tangane mugondo nabogonya go sioli litengo ekiagerorio goja kwa maya gosuka gochibosio na iro mwanju muri na ire libagalia bana go kwariania asomurubiro bosera bwenga iyerengete go somurubiro yo nigo chagetigwe ase kerenga keri yokolenda chinga konyo kyabunekirake tuachirosa tuachisona ende tuachibeka chiaba ase kibiro na kwariania senjera yabona semaro yaboniga obe 9 kerobisho baguchiko cha studio kerale njera goje ndo chukwanda mange igoro yobosera bwenga kitatoka chageto muroberio yo na mange twakwanira igoro yechiamate cheito ngakimero birita kiriko bekwinge kogera abantu betana nge kogera abantu barwana nge kogera ebinte binge byakorekana singa konne togatebanina enkaneta kiriko twara obosera bwaye kero mugaka no mongina abaywana inamo nabana babo baywana inde basuka gochibosiri tukorera boygo ntubwate topic turajuko kwanira asobot kubada kerina ekerenga ngeto gojukwana na ingi keragere omosaja ajikonywa mu mukungu okabere ekerenga ngiri tukora to seri ngana limwa mtura jukwana seri tukora lero ndilina ingi keragere omosaja ajwa mu mukungu okabere igayunara mangdo jukwana seri tukora na ina buranya no bate kerengera likiao gabu mwanjumaliana na ingi keragere omosaja koleto mukungu ndo okabere omukungu otanga narororo okaberoja ni korasama asama bori ali mwabore tukoru as wiki chetete onyero bune wiki eli ende ntwa bwato bosera bwenge sali yemeroberio ende yabete gatiabu korendera ali tukorera twanyoro libaga ali gotwara obosera bwenga kero twali kuri SMS chino abanda bange mbato mete bagatena tukwanere linganeli idia abasubati gose umusaja konyo mukungu kabere tukara SMS neli yanyatiki otomoja studio bono mukungu musaja naro nyometo mukungu okabere mukungu yokabere bano utakiri gosambe nyomba yo mukungu oliyo ndo monene elindo mukungu yo monene tanyoro boraro atame oyanyore libaga liabere bwana tukonyorana asinale monda to mete SMS ne ade abono mukungu makokire onyore bono umuchoyo nyare ko turubana osarekire ogerere buna abantu batakiri wetana bagachikamati ejetanire mungina byara betanire bonsi ekereba nanto kanyoro yonda gato SMS buna mukungu kabere moke nigachire omnyarire na nigate ko siaro lyo monna maje igobono ense terigo ikaransi kose amate yiterigo ikaransi kiye kaira buna bono obosera bwasarekire koru ase enka eyigobono Bishop Kawe kana cyo tubine karo mukungu kabere akire asenga igenke inetigare gotigara ase obosera igekera goja ntukwana yamo na mangu mwajubere kurende nyorana napakana kutubwati sensemo yemitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital wega sensemo ya YouTube na bako tonyora Ndizi TV News yokonya chingaki na bako tweet @Ndizi TV News kurende karengel kyao kerokyo na bako gituma gutera se namba eyira se skin yao igorabu ningiro nigonko boletiga ningikiragere umukungu osingiragere saja hanyuma mu mukungu okabere yo mukungu manene arororo no areka nungo korale mirimo ya yabuya kure nigererere umusaja anywome umukungu okabere karankora rye SMS chino ekaronganyete Bishop aso ase studio nindo jabange mwali ka SMS ko na bodi ase ensemo yemitandao gali ndo chichadisurango gato agade ano alime yumurobelyo ekarate atubwatya senjera endonge kabza kemi keli Esther ekoncha mujabo basinyabotera dene ine topic engia anyiganyerere kabisa ende tukwanere amanganayo amange jarsinya ya yemi adana diami choki ni correct in tindi gosukamba kamwera njinde kumanyana ngikerero mosaja anyomo mukungu o kabere nara kuna Valentina nyaboke kurwa nyaguta niko ndani ya show kubadina mamumu abana muraba mwaba dena mbari gosuka mbaka engoli ekeredo jukwanda mangana mange obotko bwa alero igoro ngikiragere omosaja anywome omukungu okabere bahigo nindoche Samuel Nyamali konyisemo cyanya mataro adeani gatubwate kabisa Kemi Sophie Motangi abambali gisemese ngora asoma bali basoireme yumurobelyo adana good question nigodoganyete totebiwe na inkirende kirairere omosaja konyomo mukungu okabere
Sabi mokaya tena mark me present before third ayo tena nyimantara jako morobelti enda musogeli ekiagera onyarire kakwe bisamano kolende bono nigo anyarire kagosoka iso irabu kiongoze bania onseli ayo tena kuruliana bonchali mark me present. Yes, if the first wife has started misbehaving, so you give her a promotion by marrying the second wife. Akagure kerengera rigya agote abuna kero era abebuno mokungu motangani gose first wife ojagre ko misbehave tuma edina sevania ko misbehave ngoro kyo community ekara jagre misbehave igemineti no mosaja na bakoirera anyome omokungu okabere igo mwancho morira na tutege tukwande tobigeyo na nagote na pisho munjirare ngoja ari tukwande tobigeyo asobogale anete kumanyana ningigererere omosaja konywa momokungu okabere komara chiriso ninjire chiragero mosaje konywa momokungu okabere gose chiriso ni chiko geranyome na chitange atiga no mokungu olioye omotangani ende bagendereri obogima bwabo buronge go naraito chukwana se ritko lyalero lidi nyaboke na kororire kerodeana eine topic engia ekiagera ekero mokungu omoke achire nerie kwirana enyome yo ngobuneka egoji umanyo yenda gutuma uchumbe yao obweteri nambe yira siskini yao gorabu asobot kubware katoju kwanda topic yo senjera engia kabisa ndoje makoti no alime yumurobere krobana malia oye baodeana wakondani kabisa baodeana ambisho baganyete as student tumago chaka as omo nantogendere kabisa didi nyaboke nerade akondani korujinsa majiri chia karantina ate bwatu dia senjera ya bene kiomiti inje Joshua nyajua yango tani ngomba bwate di ya kapsa bishop tokanyete as studio koma jumari kido ya reta ko kwane ya karto kanyete bishop aje as studio na reka taji ko manyanga ye kirende togendere amonere karko jokwera sense mirinde studio kolende proverb nerego kwana buna omoji gose enga nigere secret place yani omoji nka ali nigere asigete abisikaine bantu batamaye dingeta nge korekana niroko nyoro mokungu no mosaja bo kabamanye dena ingike korekana asenseme ige omoji wokira kwanya no mosaja na mayedinge gendereta senga yae no mokungu nyorana na mayedinge gendereta asenga ya obaroboka banyene babere abamanyete ekene kyabo no mokungu no mosaja ngomanyaro mokungu ngakya akomisbehave no mokungu manga kimusaja ko misbehave ende banyara bago sonsorana baraboka abanyene go mwajume na otebire kerenga gitu kiri tukura ngito chukwanira igobono ko kwere ujya sensemerere ye studio tokara mangana beratato ekerongo chukobori ga ipisho boy kirinde togendere asumurobelio obwo bosera igotosuka yenero ndistibe bansu wa mausi Ndizi TV ubwansu bwomogusi maete chibasengo kuchira marieta mange sana ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use obwojo mutakeire skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiribuga ikomi kila rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yakoboko lipa na mpesa genda say baby business number 51 54 50 account ndizi okubeka emya yemo yukai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobubwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire nikiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 guca igoro. Potas Haven iyi ni sukuru igosomya kuru ibirazi bya daycare playgroup PP1 PP2 na grade 1 gwika grade 5 nigo bobwato migirio gibirenko bigoro wetani gisemi cyabutambe ngwegeria bale okubugi gita nabo igo kubugi piano nigo bobwata borokia bobwata migirio aisaine. As you have seen, we have very good teachers, not just in academics but also in extracurricular activities. They are not just shining outwardly but also in academics. They are doing their work very well.
ebirasi bibwatama bagabo igo aisaine amachama ya yukunywa chinse mucho goisabira ribaga yokogosoreria chindagira chingia na boigo chikali chogo korobo sombi nkobwati abale amegirionsi yumurubirio CBC iru mwano ase skuru ya Potters Haven ayande utigira abalimu barororo nigo barase kanisa ya pefa ensemo ya daraja 2 wosobalikire email pottershaven@gmail.com boigo nabuko bakezimi asi namba enoti isano na ibere isateyemo isano ne moibere isano ne moibere isano no isetu inye gose enoti isano na ibere yemo kianda isano no isetu isano na ibere isetu isano. Uniforms and Sports Center nigo bakorosia na kounie chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byogotubo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi sukuru ao naboigo ngokora bali embroidery korosia bali chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosomwa kiresi mirut ase namba enoti isano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chozi nebintu byo korera chigosori ine nomanyete eke wiki ya ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egetiekia kyokogosoreria CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisi Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Nono mwanju muriro Ndizi TV karonande twairanda se studios twairanda somuroberi ito bobosera nagate ina mangdoro jo kwanda twatana tegatura ganya bishop wake bono ikira se studio kardo jo kwanda mange anene kara tukara nagate ne tobi kitu bwadena ningi kira iro mosaja konyomo mokungu kabere nagate na liri mga tumedi semesi mo gateno mokungu naro nyometu kabere wanate ko seri orio manne atete como sambere nyomba garate como serra maje bono ditukara twatakatura kwanda gatorana ningi kira iro mosaja anyomo mokungu kabere nekro mokungu yo kabere ajire obosera ngusare kabore asengeyo bana aroto ju kwanda mange tukara bana teanda bishop ara ukwani kyara wiki ntwalenga sembeo teara ukwani tuyunga kinere akurtempo tasitko lero biamana Brighton ande na nyoli rwake asengenjo ichigali yonda tabata aba njwa ando se mototegerete temba kwanna inde asengenjo mwako yo maite neli akabere baro to kumberena
umwaka bado no moya tukobatakira amaya sana nande ntwarenga amanene wiki eri muna ya erete moro cheke kwende matangazo nararengo lakini bono twiranire muna muraria te batukwanire nga inkiga kugoro musacha anyome omukungu kabere nande ni maete nga nguchore goseseni because umurogiri twaje begete nga okonye abantu okonye chinka na at least tigatonyore chimesi chinde kurwa bwase bali mwara konyekire mate twata mashabiki abange bago turigiriria ndiri matabenga kitu tumebarikiwa sana basi twakonyekire kurensa meye amane yende bia kabisa bia mano manyu muri bano kwegurina na oto na Bishop wase studio mangdo jo kwana ogenda gutuma ujumbe yake tukuburinira ayoro jingi kirairire omusaja konyoma mokungo kabere na royo monaro tuma ujumbe ntanga ni pastor otabano mokungo motanga ni kamis behavior ngede njiro mokungo kabere ngoleta bana to na kero monda mis behavior no mokungo no koleta oseni gota gete mura sonsorana mara gosobo seranga abor konde Bishop katutaraso ase topic yeri tuko yale no nyibiro bya nyokire ni erina egaseti wiki eri yanyateke gosokia mangana makungo se korengana no botukibwa kore tuna ense ya Kenya nigere cheating nation asenywa mongo arojena oborime borobonge abande babwate mbango wa kando ngiyegoirera aseda Kenya ngiyegoirera abantu batware mbango ya kando ense bono ya Kenya abere cheating country asamangana yenywa manyeteke tego nagento kare twara kwanete ngaki ekara abantu bakunyombe bakwayerera number 1 ontari kugenda take time abantu rero bakonyorana ba singinjo muna bona ngokorore gazi no yogokorare gazi mutara ngo bugimo goje ko baraisi lakini singinjo bataramanyana utama etiyo ningo no utama etiyo ningo esenjiri kwanyora ng'abantu banyomanire bono kwabana konyoranga eumbweri omonta abwate bose no musacho bwate so mukungonyi bwate eumbweri kwanyoranga bado na beroro yogosoka isiko gosumo swati nyomo swati rengo gosoka isiko kwanyoro tagira gosoka isiko ni yama na koleta problem kwanyoranga ya saliri chinka ne chinka cyane goje gutwara bosero buya kwanyara bono bosera buyambo ense ya Kenya go nyarekana bunani ge bwate abanta bangi babwate mbango kana bangi na gochamba bwate mbango kana basaje mbango ya kando kibone kingi koro ki asiziti ya Kenya baba tanga 85% na bakristo ngo zinyo bokristo ngo boje bwache because ama ena aronga igoko nyoranga abanta bangi baraba ngeni mono mno kamna na basaja na tubekera bakungu na barabara kire masaja raba be basaja na bakonyora be abugatu mukungu ka kisi enda kabwato yonde Nairobi kabwato yonde Kisumu gozo roje egento na ndinje mono ga kogera ge kumweri abantu lijibesa agero monta twali tibesa ono konyorago agotaka okole bintu byatagete onyoranga amento mukungu kwanya abege toya begeta ono kwanyoranga tibesa ni chikumweri abantu ya igo abantu abataka igo mbanga konte ko Bishop abataka kunyo okay na abataka kunyo babale nakino no motako maete ko cha komento mukungu onde biko so konyoro okora gento kende bibere bitatu ya bono twenda se topic yeri tuko riale rekerdo kwana na ine inkuru jegiragero mosaja hanyomo mukungu kabiri andi nerebo Bishop na joto tebi na watu de kurwa sense meri ye kansa ose nerebo ngige koirira monto korabo na boto mekerengel kiauna ayuro genere ngige koirira ni nekerabo yetende kuru nyomba chiko nyomo mukungu kabiri gose banyare bago sonsora na bakora ne go bakore michande yere nyom Bishop gente kengeroro no ali rintu atumere SMS na mukungu makena atakete gusambere umonene nyomba ngige koirira umusaja aragere anyomo mukungu okabere asorongorwa gusito tebe tuatebete nga muntu naro konyora obwato musubati omorende iga senga kientambe ndibo somo musubati yore ngesa kwekebe namba tu musubati utari koigwa usoro motindi busoro mungiti okay naro ndare mungiti yani akobo mungiti bagazo mugako bono kwanyoranga ebintu binebiga kwanyoranga bya changire umusacho konyora kwamwa konyora kunyuma mukungu kabere egento kendi kya kabere nabasubati batari konyora abana konyora umusubati onyomiru konyora abana konyora umusacho yo amwire nga ta konyara komenya ukoleje munaba kusiba banje ta abana onyora nga takire koleta mukungu kabere ni tayari yasali yobo sera buli gwenyo bentangani gozo yo motangani na batari konyora abana tari gwanja bekere ni wake nabakatana konyora bagwanja akomatebinga nyoma so nakiri kwanyora yaretire chisegi bosera bolia toko kwana kwanyoranga bwa basareke lakini ne Bishop akero tukubona ki otanyoro mwana
kero tukurigirina nonye kero Sara nwanera korete amangana afya kero baro korana na Tunisians kero Sara uyo karnene nzaki dario Abraham no naror oni yajirira akiko bakorete na daktari Tunisians yari arote ana no musaja ngo barta konyora umwana bona manda basaja na ora nyanga basaja bange bari konyora bana pati bora buye bara baremu babegete kanu mukungu koleta ba lakini nere bo amase eri mukungu chikorto mukungu kabere bona nere bo rende ngita taramanya kusinero tori konyora mwana oseri mukungu uchikorto mukungu kabere kera retro kabere ngete bono ngojeri abatesemu ujo kwanyora sajinde tori konyora mwana lakini ndi nando konyora na tukatebuna amosajo na bara twara abana lakini kera ndo musubati olio kabere tama etiko sena na bo monto mongao bono rende una bago mongaina bono olio bugarene no yo mukungu umutanga tar konyora bana kumbo yare to kabere nere nisika kurusia bana bana basubati kera bamanyire ngabona to kari konyora mate kwana bari nyagita sajinde musubati otebure ngaki mugako tari biya yenda muruari kumukorega bono musubati mate na bako ligisiko nekera ligisiko injere nere bago korobo janja bwabo mwana uri bwekana bwabo owekana isere ndo usoyo owekana isere ora watu bamenyere to bugabo ngamundo lakini nto nale bataba nkelinga asabo ase dingana lyo konyomo mukungu kabere ndirie ke bibilia because bibilia bataba nyamwatikanire no muswati to baisa konyoma onya gwatigire mo gwatigane yani bose mukaho chire mukwanyo mete noli nere taenda kunyoma na etokoraki to nyoma mpaka maete gento kereke kurigere kumona asubugima onye mwakorete nyangi egente kene no bwene to korita ngani soro bwe nyangi oye divorce nyangi umana korete mukungu lakini mwana abantu mbaroro ekaraba mukungu agenda iga oretro yo ndaya nando yo bose uri agenda na bana bose mbatatu bose mbabere agigwacha konyana ndo mweli wakorete ande bairanire bose kisegi cyasoire bari go take time umusaje yo bishop okorete mukungu kabere ndote mbarengi noyo lakini amobisete kandi kera mbwango gyo bamoreta abona buwa no konyora yani kwana kana sumo ntaku musibati akule umusacha within a minute wanya red room sba was winga ki ngai bono musba tu eraro because we go take time aita busori geri we busori gi agi kwanya no muntu chita ya kachinka iga kwanya ra bwata mugo bona balimba lyo konyora ba mpango wa igona abwate niri adara moreda bona uya kera achire uyonyora riba goso iti ekazo kwanda sensemo iyo mwana pisho umwana nagere ekara mutaranya rumwana nagere uchikorito mukungu kabere asegusi nkogereri asegusi na chikabina kabila jinde nkogereri because ikitari ndo tari swali ndo ya Brighton nkogereri lakini neta gerego titakeri ko babo ya lakini mwana asegusi ono joma ndeko kwa asegusi eyi etari nje lakini asegusi abantu bono maete ko nyora mna bono muswati naro ngakera gante vinga oseriwe bona ari sobo asinginjo tabwati omwa tabwati omwa bona rinde karago jata gete musabere ngamate ngakingo sabera umwa ko ko seri umwa ete bono tingo ya anyoro mwana bakwirana tingo sabera joro mwana no mwa ko ko bona gento ngo sabera mwiranirane rinde nyasamana ko bakwanya manyoro mwa mia kabisa bishop tu anda to kwana bishop isabo ke karato kwana reto kwana na ningigira gero musaja anyo momo kungo kabiri tu akwanira mange kadona bishop ke gotebrina asubusi ngo karuta bwati umwana ngo irere na umusacha ore to mukungu ore bana chikonyora abana bishop asenze meyo no mukungu unyibwata abana banyaruka boka gusine no kororekanire na musacha bana tete korto mukungu kabere nabago tigoyo lakini ari to mukungu kabere elinde achikoreta anyoro mwana mumura so gusi to bwate mentality yetalingi gosa abana na abana mnabona keratoka na America monte tajiro bere president for 10 years gabwata banyaruka babere to ko Obama marigo antora igwanga Obama naka kurite busumumura na nindo bwate cases chinde gai Kenya bantu ko nyoro monta bwata banyaruka kana kugura no mumura monta isani kite no mwana uyo kuzo mwana umunyaruka no munyaruka
ononyora bamuraboka abana abo n'abana mwana no mwana because nyono munyaruka kwanyora munyaruka unacha gende abiare umumuranye n'umurutare because umwojukoro ino yo nebo because no mwojukoro mai bana jemba to mwojukoro no yo ne wa oibono yo bona ebona bajukora kera bakona konyora bamurabu kwa baruka babo lakini wana sike kusiki abeire kialetre mentality empe ande kialetre gesa kwekebe maete bono ringana riagerire bono chisegi chiasoire bantu bachakire kurigania so goitana abandi goitana bari nabona kero monta mwire bose guchiara kunyoma musibati wekera amanyire abagoitana no mwakoye bose kera amanyire bakomareta nei bago muigweta abantu ngoitu barume onto kumanya bezo mondo ya bangete achikonyoma achikoreta mo kungo mwao kwanyora goitiru gwakure so igente kenkerororo lakini tima itinga kikeraere njo nale ukebeka gebibiringa ki omaete kero tegete konyoma ekero taite konyoma mukungu okabere oyo bwate wekamura akorana komo bose muigwanane oyo aisa kugwanjira batari ngaki leto mukungu nje tingwati problem because nye muragenda kanisa na bokoleta kiri mariko tali kutwanjira ndunga na muigwanana ngabona mubashirika bane mbate mujiko igwanana eiteyo lakini wono nye mure isiko nibona ne motaramanya za ekeri yonzi na mure igwana chichera igwanane morore na mokora because muri kanisa lakini bisho wekero mukungu okabera achiro bosera mbore igo bosera mbore asenge bantabunke yimba kuigwana mire hai nabo notaka kubabeka amo lakini obarore chinkoro yokonya chinkoro yo me chandegete ubukumi mono mundu umuswati omanene oyo manene ko bara affected sana naro de abuna ekero anene ekero mukungu okabere achire nigo wono muchuyo jago tume kamario ngakigenteke nkerebo sana kero mukungu okabere achire nagote bono amagana gosoera bona kera magana asoire oyo maete gento ge kogera mono abagusi kera retro mukungu kabere yako akombi ulio manene umutiga na ndo bwata bakabana oso asomoke uri meropi bono yo manene maete na wekari gichinjera jinde jonzi arorenga kia kurusyo mugakori ari onye ta komonyara muite igama kweri ngo barasa bosera bwasere ntote abuna umukungu yo manene baratware tabigete embe umuntu ni atakira kunywa mu mukungu kabere asenkeye gusibana atakena arabisha mukayo yo mutangani bishop ekere na kwane teke ntwa kwande tokenda ngabanga ekero bokongu abeire asumo murugyo soyo manene utaraji kunywa mu mukungu kabere rangeri kiamatu rangeri abasani bawo umusubati oyo nababwanete kokwanirwe problem ndiyo zingwikaranzore yakwanwa ende nono muntu nkuigware orekebishwa rangeri abayibuli baye tebo musubati oyo mukwanire akoregana igana because injeni mwanjete antaite kunyuma mukungunde ya abantu bakwanirane mbiya kabisa Edwin ni omwenga korwa Kajiado present watching live Abby Sabat mbiya mano adani katubati asenjere endongaza Wilfred Kombaratemo adana pamoja korwa Rowa Kabete abatu bazuye korwa jinji sama jiji Nairobi Moses omwenga watching live from Keroka mbiya mano Gertrude Gethi adana Bawafu nara MC Bachelor 003 adana Nereno Alimi Yumuroverio Nyanjama Priscom adana keep up the good work mbiya mawokora sensemo yobosera mbiya mano manchumorede ekarende gutuma SMS chao ase marawaya bone to kwanana ningigerero musaja anywa momo kungu kaberbisho wodebirina abagusi ngumajire korrekana buna ekerumo subati monena daranyoro mwana ngoseri ware ose umusaja ngo nyomaro mukungu okabere akendo arrekana kero ko nyoma mukungu okabere bosera mburiko basengeye mburiko no togenda sikabira abakuria bakonyoma mukungu okabere sinjo gwatamale mama ne ta ande bono asebukuria kero montanyo mino mukungu onde mbali komigana because asigusiga iga ekero mukungu manena akorete ru mukungu ondo kabere ubole mo boroboke bono yo manene ngo ngorara mikare ngaki ngayo bole mo boja korwa boja gwata na rwaso mukungu ori omaka woko enda mansai nara mali mona mane mansai na bakunyo mona tage koko genda bogere na bogera mali mona kona gete na mane e problem ere gusi na mali bona maete na mali majakire goitaba bona kero musaja amwira kole to mukungu ondo kabere oyo manene nyo bata abana bamuraba kinire igagotere na chuchi ni okana because
gago tanga buli momboyo analezi achi kumurigerio ria mugorire iziko kwa mana konyo musacho ndo bwate chinguru gosubo mwenu omoreta bono gisegi cyabo cyamagoroka cyaso abono amari gosoera abono no ebintu bikobera bakama kuria kwacha konyo makuria gorire bono bantu bari kuigwa na 100%. Lakini rende na ndege ntokere turakwana ngaki mbaroro banyuma ine buso na konyo muntu anyuma kare anyuma bakungu bae babere bamenyete buya rende korengana ne bati mate bati ne kugwero muntu onyore na babwata bakungu bae bya oyimanite buye gucya no yemanite buye gucya abana basomire gucya abantu babyokire ndabantu babera banene nakini imeye oyo ne bangamba manijeti imeye oyo ya Brinton digango tabingo obarore wekonyo chikazoro njiroro yebone bana bazomba Daniel Mukaya kururio mbati amo awdera umusaja okonywa mu mukungu kabere netama abe abwati nabole netama na ande tambe tari tamayoka egesaku ya egesaku nkere okonyo ekejinderi kere kia makungu nibono muntu buno yo na ende tari okonyomo matara bakoreta na ndo seri oreta na areta na mbatato na ari kujizuko bada abwata bana na kitura gore jinderi eji bishop korwa der na jinderi njiro jo yeso gokora jinderi yeso gokora jinderi bona ande kiogora mapema magana taraji kozareka kwa manya yeso mapema taraji maete mnaona my father makungu mbagara bwata lakini asingi njunya saa ntoleti bono njito china akongire bono ndi tinkoleto kabere because jinderi jicha sibitu kuna manyingagu yes manyinga yes Mikaeli Onyanja from Megatugi eke karagana mukungo manene ore omonyariogi so musaja agotaka aso ani era karane kromoso mukungo onye monyariogi beko musaja ndario muntu zabwathieriogi utararigia kararigia bashauri utararigia kararigia bashauri kararigia basemi kararigia mateke ntokere twatebete Brighton counseling umuntu kare kwanyore boko muwo yo muntu murakwana ne ramo historia munyoye n'umukungu nabo bwatekerere nabo bwata magosa bwate karagenda asumusani yo mugisangyo mutenga mugisangyo nkiora nsemi nimbwate gento maito abantu bwata ideas aba muntu agotenga ya kora igana na boko nyoro muntu yo konye abantu bono muna basacha batagiti usaburi okonyoro muntu amutagiye kora abantu bakwengenda umuntu abwate gento abisete tari ko era na robori ribori eriko nako dirige naringe gaote ana rikalio kwengenda umuntu gare tumukungo kabere nara ntero bichume gango ririnde ate ana rikalio kwengenda kro mukungo manena akogejiri genda leto mukungo moke lakini no maitenga masaja mbaro akwengenda singe njanje to mukungo oria mukungo tamotageti ni musaja na mwanje mukungo ndo kingo mokaya agendete amaguru akagara oyo manende kamaguru akagenda so kwa maguru kwanyoranga umuntu bwengendira singe njanje te mokaye lakini mokaye tamaite buso musaja na kala na mwanje ngo matebi ale nju tatageti umubwatiri paka sobo tatageti kono kwanyo umuntu ngaki nya tatageti gocha wari yori tiganye ko Ege ngena aba musacha naro konyorana abantu barba kabasira bajibasu ababone babwata mali kwa konyorana abwato mukungete asegeto kabere akina mo bisete egero ngi kwira ndenge ngiata mole dero yo monno manya ujo gustokana na matanga na bona ngo bagana tora mali ya bishop ke kana batabe ngaki abantu umuntu no muntu umuntu umuntu naro tarete bali batete batete goro yani baka abantu tokagerete ngaki abantu basomete bona kwa manya bibolete bibolete abana iziko ando mana kwe bodo na basibati aba ayekero urje mwanyo wale bakanera abana wale ngiyota iko machageri mapema ngiyota iko machagera mapema nga njoro kineje bide ayekero monta njoma ndinyo na nebe coat ala ko be charge ngoma de too late ya que de no digamos que no quiere producer cuando había punta iko bia kina bako nderende na nje to body bishop na bako nyali body ria to mirwa na bako ndai to body bishop bishop bono obo serobo ekero musubati onyo mirurende lakini yo kabere ner nhaje nesko usimo kungo kabere ta utwara siko ase nyoma yaje aba timbale baka nyoma baka bale malingo baba bata kiburi ya kutosha tumaje kungo bana bata kiburi ai yago chotindie te bono mana kolete segeri yo gukumi ngoza ma ete bindo bionsi nere mwaye bire ama eto mwaka nero mubwate na bandi bono lero bagutumia baka malio bono no abake sana ara itena masikani abake sana nara bande bago tene kebuli ekana bago na fucho naro tena mukungu ra nyoro yo monene ni gawe promotion dende bono le tero yo moke ine nyegen ira kero mbiri bicho oni gawe go ne promotion dende ore tero yo omoke je mi marina mokonya no nimero
tinkagereti gento kero maete konyora kere secret no ensara chato tebia kere secret sana gokonyungu okonyungu ya my friend okonyungu so gento kero konyora maete mukungu ase bible Genesis ya wata banga ukugani kwae ko basomo gakoe ona ukugani okoroche aro nyomo gakoyo ande ata tako kali bintebia oroje musubati kwa makonye bono nakibisho baba saja bale tangerende ase baba bwata basubati baba to mukungo yamo nakibale tange otajikonyoro mukungo yo kabire kya barumba roro bakonya bale tayari barumba tagete togende bono barumba ko chali uri tageta menye ya atware usauri ngia ko monda atware tuara basani mata kero bwata basani ande ligyo musani umuntu mokongo wate family akonge make umuntu yabo musani goso umuntu yakere ndo kyabere na bago cha komonyera na muna bona aje kwatenga ya gabga chokoleka so number 2 umuntu wikobe kanisa na ndobe cross sana no murandi kare ko bere cross no murandi use kanisa na abantu barali se kanisa kendi yose kare kyabere you make sure nga amangano nsi akoba sorop tiali se kanisa because kanisa nero kanisa nero kotorera kere kanisa kotorera pakanka ni bejaderenka igobono muntu utagete amenye buyo no bugemo buya tigagende kanisa naenda abu ati kanisa buya kanisa nero amokonye ego kumokonya se mangana counseling ya nyumba nano gotebana mbuyo mosaja koreto mukungu kabere kubwa koenda isikali bwe moti igombuya anyuome kuichando mena na nyomete bado igotali buya sere mbuya lakini nende kemariko tali buya asere mbuya lakini kemariko tali kwa tiki buya ekibisho ngmajiko karana basubati bara bange ekobwa basaja nene odena dende ngakira musaja nende tare kora amabaroyo Bono mayete ntuma itendere kusinya sama kwa na baba swati bara bange lakini nada we na basaja na bange because ntwa na kwa ewe na babo ya baswati Kenya na ya basaja Kenya tubekera tubera kana kubaka amana abamura okay na butora beka baswati na bange patrici kondiriri no etena na nduriko tabanga ngabaswati kala bara bange tubakonya nduma ndia sabaru tabaka bange lakini ndi chikondi nga omosaja abe no mukungoye na marika tabanga kare kwa nyomiro mukungo muliko wabe engomokoba umubiro yo bona ayande to kukwana yo komenta aibono ni aya to go great ana yeto to koros aibono tali ke bonya sai because o ke bonya sai nore adam ekera gosete na awa kagosa nyasa etamore de mukumbuonde bali akabata ibono ni inu magosa muna mwanyo ara na inu mosajo likara tanga no mukungo yo kwanga maiteli na ndimondo ndetarengo alo jaga tabanga na ndiganyu moyo amata ibono inu babere lakini bona magosa amwakora bona gana muibole muicholiese enda maene muna barenge babere mbaibolite bagaicholiese so asite yo toko nyoranga hata naenda na chitaka chimumu mukungo mwao ngo barenge babere kurumo chaka nomba babere yasai gatunge tabantu barenga babere igabantu bobwenda koba babere paka Yesu ujiri Adam na huyu wana Adam na hawa awe yume dara dogo wana hawa lakini na hawa Adam na huyu ene nzoza abisho ngendo gerega kama jikorana ji family njire kero mukungu musaja nyongero mukungu kabere kama jikorana family yenge ngoikere renda sinaro kuma jikorana mukungu mutangania nyome tukaro mutaka barabataka lakini umaye kuchuma gonyo mukungu ndo kabere urumonda ita baswa ke lakini ojo konye family mbaro bake abuna aro musaja na kora makosa na bakonya mnara akonya private ndio ndio bado kwa dalina na akonya mnara akonya oba aro muswati oria na mwaji milioni bado gikonya orenga yote ndikolenda yote ndio akaro koleto mukungu kabere gogo create yote asumukungu manene nuchorete nibo yao nuchorete muno gukora nuchorete ngoya cha kuba assist because ndorocha one riote kwa bekali ne riote kwa bekali lakini uranyora no bishop mukungu manene ni gako bekirire riote ayo buno musaja kubwe ni riote ri ni gokwana rete jemima makosa naro
Hiki Biblia na bera bete makosa lakini ne go tu engenda. Kera ko bekere yote. Lakini hata wanga tulikie. Tulikia sotoko semigo. Utana de buteli kwanda ko. Tulikuwa yera kwanda bale tumukungo ne because mugusina busimba tanga tamengero chiko merengerende. Mbale ba kolire bo nande bachande kete bakabone. Abande bachande tabande bakolera. Because ri chibutali ngo kole to yokabere gona likwa bwena. Okole to yokabera gote binzi bya magoro. No limo. Agotabia ndo rugeri ko okuruko bukuma kwa mane dorage. Oragera. Use kwale to mundu gwate chibezo ikwata gwategete. Uso gwate bangacha kokonya. Uyu mundu goja ko rule. Mundu goja ko tawaro muchui. Ne chance yo mosaja nywa mabakungu ababere bonse baje bamunjogere bamukole. Babere. Ababere bano baje baywane kabisa batayana bano mundu to kumutungura to ina na mali. Abantu ni chisetani. Abo bakwigwana. Na bakwigwana. Bakwigwana bali ni. Aaron Dis TV ni Mike. Kuwa mabibi wawili sio ni shida. Ukiwa na pesa nyingi ama biashara, kwa sababu hawa bibi sako watachunga mali yako badala ya kwenda kuchafua pesa na watu wengine. Aina yako wate nibe nyingi. Nibe nyingi, umaete nibe nyingi. Ekero wate asita yako tatenga kwa nyori nibe nyingi. Abraham ekera wate nibe nyingi, tero taunga na mende tabaku. Kera wate nibe nyingi. Goze moto te yora beta jiri, wetani Abraham aseke kitabu ke Genesis 13 verse 2. Nyako tabanga Abraham ri ngo motene ngumono. Lakini gare ngo motene ngo ase bintu bya ya mono no ya kera bare ko ba tabe tukuni Nyasaye bagenda guche enseri ya kana. Ken Rogers from Kisii town pamoja hadi tamati. Injen Samuel Mamanyi korwa igonga nkoteba jinywomo abaiboli bo moiseke nabo ababe nobo maene adena abaiboli bo moiseke nabo abara ababere nabaragero nyomo mukungu kabere no na abaiboli ngo changia bari ya ngo nyorora abaiboli bande babugate yani babugate tumu sibati bakasanywa mire bakomatebia kolegi agokora so kwanyora basali no na abaiboli bande ngo sali bari chinyoma cha bana babase bakanyome oyimboronga igomboronga mya yarene na abaiboli nabarongo sali bari lakini bishop na aranero ko boli ko chise jetu jere ngo koratore ngo to tomenda ngide kaibere na ro ko bona ngera ku majiko ibuna Yesu ni gaibore twe kurwa se family yabwata abakungu abange ndingamine na mana program asfamily abakungu abange tabasa kwana ngaye bore tukwa abakungu abange agine ade kurwa abakungu abange ngaye abakungu abange hakuna. Hello, Dis TV ni Ken. Je, ni vizuri mke kutoroka kutoka kwake na kwenda kuolewa kwingine kama mke wa pili na tayari amesa? Akienda kuolewa mke wa pili anaenda kuchokosa. Hiyo ni makosa. Mukungu kabere tabwatie right. Roko genda su mukungu onde kwa mukungu kabere ayonge licha. Hello, Dis TV, ask Bishop juu ya mwanamke anaitwa Lilith in the Bible. Brian Gorunyalibali. Masubati no maita sebo ku Bishop. Litia ama liti. Hago dana Lilith tiba thinkia mini abu ye igoro na Hero TV metena ko maite bukurende elitandirega eriali getega iga eligora. No maito ye bugume. Ya matebia to tumeleka bunge. Brian na dana Bishop dana mondo tamu maidi ase e Biblia. Ga dana Bishop sa libro bitu bia jirti ganso meje SMS ibere isatogega onye omo ogosinyire babere yaya. Onyo omo ogosinyire babere yaya liya enjera yokoreta okoiwana ni Steve Kereri na Priska Magoma Kurwa Malindi. Yo omo ogosinyire babere yaya. Brian Omundi Kurwa Gesusu inche ngoteba enyomo nenjinga. Enyomo nentimbabu. Enyomo nentimbabu. Teligento Kereri. Oyo omo ogosinyire. Oyo kabera na roja konya. Nara dana wegerania ira Abraham alieretu. Abraham alieretu ira wegerania. Ndimairia minute Bishop Garubono ujumbe yao mwelio. Hi Brighton in the Bible we learn that David alimesea mke wa mwingine. Je, ni makosa ni alibato. Alibato darende na David rende na karigiredi musubadi na makosa akorete. Mono menyete ine ardo kroketa ma. Ina tokoroketa mara lakini agwikaso me Daudi mono Daudi gari ngwango kwanga mekera kodira makosa iye bono
Daudi enkoro yaye na koleta makosa mange sana because na makosa na mange tujuka ko ya kwandira tatika rende ntori kubwati mangana arenga se bible ya kale no nzuri mana nyuma ta bakungu 700 baka na bande 300 bakabeli ntori ko gende ngakijo bona bijo de rose birbedo biere rose ntwanyo rwake oyo rioteba agokirema athana it's claimed that the first woman of Adam ni gariko Lilith ena bagaro tayari na jatu tay mona sebu kuyaye ana mukanda mu badangani nero yona tana oyo kabere umuzwati oyo kabere asada mu ngari ko mu kabere amari kaya to ko manga muswati ka roba dulu karu suba kabere tamera hani ngai ri ya kare ko ya na na biya mono ndizi biso koro biya mono bategere paita soko to tegerera na nde biya mono singincho ya po bomo tegere yumujana ko comment yendera ko comment mono asingincho because kera kwa kwanire entuga ngo twagachole lakini yoyote bango muswati iyo renge muganda mu mutangani no ntutagete gukorigi sana nderio twamarika iyo inde tobe kera abantu batateri because kera ngo soma Genesis asite iyo nkorora asimukungu ndarenge wetan Adam na Hawa nabo barenga bakungu abatanga mukungu no musacha batunge to batangani na bakorere tabu na abantu bamente togoja tuja ko bakwana so le ninya site kabaseni ande to batakere maroba bengiya ndo chageti na bosaba lakini tibo ara kwana mana gukore uko no saba ndisi tv bosera bwenga emambe ngo tuena likaunda kurobugusero ruora kisi kaunti nje nigo ngo teba iga kunyoma bangira babenigo bakwigwana lakini oise kunyoma batatu tibako uigwana Steve Michira omokungu ya pasta sabato kore tiga to sabe tata rumana mo koma chanu bia mana singincho ye chinga kimne chiga nande bia mana singi wa konyira bategereri nande wa konyire abantu bonse abategereire ebinte byo tole kwana nyasaye tiga bitokonye bisikonye bari abatutegererete nderi bari babwate yo bwato muswati tiga motarire tiga asabe nderi nyasaye ntomaite ngobo kongu bwabeira abande bakura abande bachandikire asingincho yokoleta abakungu o musumungu kabere obande baroba bwatemechana nande mbaro nyasaye batariko chingajire gotemere twabasabire nanto asabire baseni aservere supeso motori mimono mwanju muri bono asoko irali bagari ode bantumira ne weekend abo tumira ujumbe eriuraga ni gose topikira turaga tukwanire ende turose chinga cheito genda kubwatimiro beli yeito yandi Steven Rwansumusi tumira ne weekend litukire chuma chinsabone chalera ko twarangana bisobu isaboke twakonera mange igoro ye chinga cheito tikaturose chinga cheito ende chibwenere bana botamberiane Brighton Makoli Charles Masomi Saboke yama